ja vaatame kordusest. Tudare vist see jama siin pihta hakkab, läks tõmbama ja siis Veensalu löögikoht, no see oli napilt siin karistusala servas päris. Aga ikkagi jah, pigem vist sees pool. Jah, oleksid võinud kõdu anda, aga Teko versus Karl-Johan Peeter. Trennis on seda ilmselt tehtud küll. Teko lööb ja Teko lööb ära. Vaprus asub 34. minutil 1-0 juhtima. Tauno Teko, aastaid Tartu kapten, Tartu Tammeka legend. Aga Pärnu poiss on Pärnu poiss ja Pärnu poiss lööb siin Vapruse 1-0 ette. Ja väike tervitus ka taeva poole. Aga Vaprus esimest korda Premium Liiga hooajal 2021 on läinud kohtumist juhtima. Ja see on fakt. Tartu Tammeka.